99 ngā tau a Aperama. Ka puta mai a Ihowa ki a Aperama, ka mea ki a ia, Ko ahau te Atua Kaha Rawa. Haereere i mua i toku aroaro, kia tapatahi hoki te whakaaro. A ka waiho e ahau taku kawenata ki waenganui i a taua, ka tino whakanui rawa ano ahau i a koe. Na ka kupāpā te kanohi o Aperama, ka korero te Atua ki a ia, ka mea. Na ko ahau kei a koe taku kawenata, ka matua koe mo nga iwi maha. E kore hoki tau ingoa e huaina a muri ake nei ko Aperama. Engari, ko Aperama te ingoa mou ka meinga hoki koe e ahau he matua mo nga iwi maha. Ka meinga ano koe e ahau kia tino hua rawa, Ka meinga koe ahau hei take mō ngā iwi. A ka puta mai ngā kingi i roto i a koe, a ka whakapūmautia e ahau taku kawenata ki waenganui ōku, o koutou hoki ki au uri i muri i a koe, a o tērā whakatupuranga, o tērā i whakatupuranga o rātou i kawenata mau tonu, a i Atua ahau mau mō au uri hoki i muri i a koe. Ā, ka hoatu e ahau ki a koe, ki ōu uri hoki i muri i a koe, te whenua e noho manene nā koe, te whenua katoa o Kanaana i kāinga pūmau, ā, i Atua ahau mō rātou. I mea anō te Atua ki a Aperahama, Inā ko koe, me whakarite e koe taku kawenata e koutou ka ū uri i muri i a koe, e tērā whakatupuranga, e tērā whakatupuranga o rātou. Ko taku kawenata tēnei i whakaritenga mā koutou i waenganui i ōku, o koutou ko au uri i muri i a koe, me kokote ā koutou tāne katoa. Me kokote e koutou tō koutou kiri matamata, ā, ka waiho tēnā he tohu mō te kawenata i waenganui ōku, o koutou. Me kokote koutou i ngā tamariki ina waru ngā rā, ngā tāne katoa o tēnā whakatupuranga o tēnei whakatupuranga o koutou, ngā mea i whānau i roto i te whare, i hokona rānei ki te moni i tētahi tangata kē, ehara nei i te uri nōu. Me kokote tonu te tangata i whānau i roto i tōu whare, i hokona rānei ki tōu moni, ā, ka mau tāku kawenata ki ō koutou kikokiko hei kawenata mau tonu. Ā, ko te tāne kīhai i kotea, kīhai nei i kotea tōna kiri matamata ka hatepea atu tēnā wairua i roto i tōna iwi, kua whakataka e ia taku kawenata. Ā, ka mea te Atua ki a Aperahama ko Harai, ko te wahine, Kaua e huaina tōna ingoa ko Harai, engari ko Hara he ingoa mōna. Ā, ka manaaki ahau i a ia, ka hoatu anō hoki i tētahi tama ki a koe i roto i a ia, inā, ka manaaki ahau i a ia, ā, hei whāia ia mō ngā iwi, ka puta mai ngā kīngi mō ngā iwi i roto i a ia. Nā ka kupāpapa te kanohi o Aperahama ki raro, ā, ka kata ia ka mea hoki i roto i tōna ngākau, Tērā rānei e whānau he tama mā te tangata kua 100 nei ōna tau? E whānau tamariki rānei a Hara te wahine kua 90 nei ōna tau? Ka mea ake a Aperahama ki te Atua, Kia ora noa o te a Ihamaira ki tou aroaro. Na ka mea te Atua, Ehara, ka whanau ta korua tama ko Hara, a me hua e koe tona ingoa ko Ihaka, ka whakapūmau anō ahau i taku kawenata ki a ia, ki ona uri hoki i muri i a ia hei kawenata mau tonu. Ko Ihemaira ia na kua whakarongo ahau ki a koe. Nāna kua oti ia te manaaki ahau ā ka meinga ia e ahau kia hua, kia tino nui rawa hoki ka whānau ana tamariki 12 he ariki. Ā ka meinga ia e ahau he iwi nui ka whakapūmautia ia e ahau taku kawenata ki a Ihaka. Ka whānau nei i a kōrua ko Hara ā te taima e rite ana ki tēnei o te tau e haere ake nei, Ā, ka mutu tana kōrero ki a ia, mā wehe atu ana te Atua i a Aperahama ki runga. Kātahi ka tango a Aperahama i a Ihimaera i tana tama rātou ko ngā mea katoa i whānau i roto i tōna whare me ngā mea katoa i hokona ki tana moni ngā tāne katoa i roto i ngā tangata o te whare o Aperahama kotea ana e ia tō rātou kiri matamata i taua rā pū anō i pērā me tā te Atua i kōrero ai ki a ia. Nā, e 99 ngā tau Aperahama i te kotinga o tona kiri matamata, kotahi 13 hoki ngā tau o tona tama o Ihimaera i te kotinga o tona kiri matamata. Nō taua rangi pū anō i kotea ai a Aperahama rāua ko tana tama, ko Ihimaera, ā, i kotea ngātahitia me ia ngā tangata katoa o tōna whare, ngā mea i whānau i roto i te whare, me ngā mea e hokona ki te moni i te tangata iwi kē. Ā, ka puta anō a Ihowa ki a ia i ngā oki o Mamere, i a ia e noho ana i te kuaha o te teneti i te tīkākātanga o te rā. Ā, ka anga ake ōna kanohi, ka titiro, nā, ko ngā tangata tokotoru e tū ana i tōna taha. Ā, nō tōna kitenga atu, ka rere atu ia i te kūwaha o te teneti, i te, ki te whakatau i a rātou, ā, ka piko ki te whenua, ka mea, E toku Ariki, ki te mea he pai tōku ki tōu titiro. Kaua rā i kapea tau pononga kia tikina koa tētahi wai ka horoi i ō koutou waewae, ā, ka okioki koutou i raro i te rākau. Ā, māku e tiki tētahi wāhi taro hei oranga mō ō koutou ngākau, e muri rā ka haere ai koutou he mea hoki kua tae mai nei koutou ki a ki tā koutou pononga. Ā, ka mea rātou, Pēnā te ao me tau i kī, nā. Nā, ka hohoru a Aperahama ki te tēneti ki Ahara, ā, ka mea kia hohoru te pokepoke i tētahi parāoa pai ki, kia torunga me hua, ka hanga i ētahi kēkē. Nā, ka rere a Aperahama ki te kāhui ā hopukia ana e ia tētahi kūao kau, he kiri ngāware he mea pai ā hoatu ana e ia ki tētahi taitamariki, ā, hohoru ana, Hohoro ana ia te taka i taua mea, na ka tikina e ia he pata, he waiū, me te kōau e rawe kētea ai ia e whakatakatoria ana ki tō rātou aroaro. Me te tū anō ia i tō rātou taha i raro i te rākau a ka kai rātou. Na ka mea rātou ki a ia, Kei hea a Haratau wahine? A ka mea ia, Arā, kei te teneti. Na ka mea ia, He pono ka hoki mai anō ahau ki a koe e a te huringa mai ano o te wa. A ka whai tama tau wahine a Hara, na ka rongo atu a Hara i te kowaha o te teneti i muri i a ia. Na kua koroheke rawa Aperahama raua ko Hara, kua maha o raua ra. Kua mutu a Hara te pera me etahi wahine, na ka kata a Hara i roto i a ia, ka mea, Ka ruruhi te anei ahau a tera ranei ahau e whai koa, E koroheke nei ano hoki tou Ariki, na ka mea Ihowa ki a Aperahama, He aha a Harai kata ai i mea ai, He pono ka whanau tamariki ranei ahau e ruruhi nei hoki ahau? He pakeke rawa ranei tetahi mea ki a Ihowa, kei te taima i whakaritea kei te huruhanga mai o te wa? Ka hoki mai ahau ki a koe, a ka whai tamaiti a Hara. Nā, ka whakawareware a Hara, ka mea, Kīhai ahau i kata, i wehe hoki ia. Ā, ka mea ia, Kāhore i kata tonu koe. Nā, ka whakatika atu ngā tangata rā i reira. Ā, ka titiro ki te ritenga mai o Horoma, i haere anō a Aperahama i a rātou ki te tuku i a rātou kia haere. Ā, ka mea iho a Me huna rānei ahau i a Aperahama taku e mea ai? Ka meinga nei hoki a Aperahama he iwi nui, he iwi kaha. A mana ka manaakitia ai ngā iwi katoa o te ao. E mōhio ana hoki ahau ki a ia hei mea kia whakahaua iho ai e ia ana tama me tona whare i muri i a ia ā kia whakaritea e rātou te ara o Ihowa ka mahi hoki te tika. I te whakawā kia kawea mai ai e Ihowa ki runga ki a Aperahama ngā mea katoa i kōrerotia e ia mona. Nā, ka mea Ihowa i te mea he nui te karanga o Horoma, o Komora, he taimaha rawa hoki o rawa kino, me haere tēnei au kia kite i mea rite rānei tā rawa mahi ki tona karanga kua tae ake nei ki ahau, ā, ki te kāhore ka mōhio ahau. Nā, ka tahuri ngā tangata rā i reira, ā, ka ahu ki Horoma ko Aperahama ia i tū tonu i te aroaro o te Atua. Nā, ka whakatātā a Aperahama ka mea, ka whakangaromia anō hoki e koe te tangata tika rāua ko te tangata kino, ā, kua nei pea e 50 ngā tangata tika i roto i te pā, ka whakangaromia rānei e koe, kore rānei koe e tohu e taua wahi mō ngā tangata tika e 50 i roto? Ka wao rā tēnā e waiho te tikanga mō tau mahi. Tē whakamate ngātahi te tangata tika rāua ko te tangata kino, pēnei ka rite te tangata tika ki te tangata kino, kaua rā koe e pērā. E kore rānei e tika te mahi a te Kaiwhakawā o te whenua katoa? Nā ka mea a Ihowā ki te kitea e ahau i Horoma e 50 ngā tangata tika i roto i te pā. Ka tohungia e ahau tēnā wahi katoa ka whakaaro hoki ki a rātou. Nā ka whakahoki a Aperahama ka mea, Nā, kua tīmata nei ahau te kōrero ki te Ariki, he puehu nei ahau, he pungarehu. Tērā pea e kore te tokorima o te 50 o ngā tangata tika, ka kore te tokorima e whakangaro rānei koe i te pā katoa, ka mea ia, e kore e whakangaromia ahau ki te mea kia kitea ahau i reira ngā tangata e 45. Nā ka kōrero atu anō ia ki a ia ka mea, Tērā pea e kitea e 40 kei reira. Ka mea ia, Ka whakaaro ahau ki te 40, ā, e kore e meatia e ahau, anō rā ko ia, kaua rā e riri te Ariki. Ā, ka kōrero ahau, Tērā pea e kitea e 30 kei reira. Ka mea ia, E kore e meatia ahau ki te kitea e ahau e 30 kei reira. Ā, ka mea ia, Nā, kua whakapākare nei ahau ki te kōrero ki te Ariki. Tērā pea e kite e 20 kei reira, ka mea ia ka whakaaro ahau ki ngā 12, ā, e kore e whakangaromia e ahau. Nā, ka mea ia, Kaua e riri te Ariki ki te kōrero ahau. Heoi anō, ko tēnei kōrerotanga tērā pea e kitea kotahi tekau kei reira. Ka mea ia, Ka whakaaro ahau ki te 11, ā, e kore e whakangaromia e ahau. Nā, ka haere a Ihowa i te mutunga o tana kōrero ki a Aperahama, hoki ana a Aperahama ki tōna wāhi. Nā, ka haere mai ngā anahera tokorua ki Horoma ki, i te ahiahi, ā, ko roto i te kūwaha o Horoma e noho ana. Ā, ka rite i roto, ā, i a rāua, ka whakatika ki te whakatau i a rāua, ā, ka tuohu, tuohu tonu tona kanohi ki te whenua. Ka mea ia, Nana e oku ariki, peka mai ki te whare o tā kōrua pononga nei, ne, ā, ki konei moe ai, horoi ai hoki i ō kōrua waewae, ā, ka moata ai te maranga, ka haere i tā kōrua haere. Ka mea rāua, Kāhore, engari ki te huarahi Noa māua moe ai, nā ka kaha tana tohe ki a rāua ā peka atu ana rāua ki a ia. Haere ana ki tōna whare, nā ka taka ia i tētahi hākare mā rāua, ka tunu hoki te ētahi kēkē rēwena kore, ā ka kai rāua. Kī anō rāua i takoto noa ka karapotia te whare o e ngā tāngata o te pā, e ngā tāngata o Horoma, e te korohēke, e te taitamariki, e nga tangata kato o nga wahi kato. A ka karanga ratou ki a Roto, Rota, ka mea ki a ia, Kei hea aua tangata i haere mai nei ki a koe i te po nei? Whakaputaina mai ki a matou kia mohio ai matou ki a rawa. Na ka puta atu a Rota, a Rota ki a rātou ki te kuaha, me tana tutake anō i te tatau i muri i a ia. Ka mea, Kaua rā e kino e oku tuakana, nāna tokorua aku tamahine. Kāhore nei e mōhio noa ki te tāne, me whakaputa atu rāua e ahau ki a koutou. Ā, mā koutou e mea ki a rāua te mea e pai ana ki tā koutou titiro. Kaua ia e meatia tētahi mea ki ēnei tāngata. He mea hoki ka tae mai nei rāua ki te taumarumarutanga iho o toku tuanui, ano rā ko rātou tu atu. A ka mea ano rātou, E haere mai tēnei koroko, koroke kotahi ki konei noho ai. A e whai ana kia mana i whakarite tikanga, ākuanei tou mate i a mātou nui atu i tō rātou. Rawa. Nā ka ake rawa rātou ki te tangata rā, ki a Rotoa, ka whakatātā ki te wahi i te tātou. Otiira ka totoru atu te ringa o aua tangata a kumea ana a roto ki a rāua ki roto ki te whare, a tutaakina ana e rāua te tātou. Nā ka whiua e rāua ngā tangata i te kuwaha o te whare te iti, te rahi ki te matapotanga, a ngenge noa rātou i te rapunga i te tātou. Nā, ka mea aua tangata ki a roto, Kāhore atu rānei ō tangata i konei, me he hunaonga, he tama rānei au, he tamahine rānei au, tētahi atu mea rānei au i roto i te pā. Mauria atu i tēnei wāhi, ka whakangaromia hoki tēnei wāhi e māua, nō te mea kua nui tō rātou karanga ki te aroaro o Ihowa, kua tonoa mai hoki māua e Ihowa ki te whakangaro. Na ka haere a Roto ka kōrero ki ana whanaunga i marenatia nei ki ana tamahine, ka mea, Whakatika haere atu i konei, ka whakangaromia hoki e Ihowa tēnei pā. Otiia, ki te whakaaro ana hunaonga i rite ia ki tētahi tangata i e hangareka ana. I te huakanga ake o te ata, ka akiaki ngā anahera i a Roto, ka mea, Whakatika, haere a tau wahine me ēnei tamahine tokorua au, kei huna koe i roto i te kino o tēnei pā. Ā, otirā, whakaroa ia nā ka hōpua o tangata ki tōna ringa, ki te ringa o tana wahine, ki ngā ringa o ana tamahine tokorua. He tohu hoki nā Ihowa i a ia, kawea atu ana ia e rāua ki waho, ka waiho e waho o te pā. Ā, ka oti rātou te kawe atu e rāua ki waho, ka mea ia, Rere atu kia ora ai koe, kaua e titiro ki muri i a koe. Kaua hoki e tu ki tetahi wahi o te mania, rere atu ki te maunga kei ngaro koe. Na ka mea a roto ki a raua ka ra e pena e toku Ariki, nana kua manakohia nei tou pononga e koe, kua whakanuia ano e koe tou aroha i whakaputaina nei e koe ki ahau, i a koe e whakaora nei i toku wairua. Na e kore e taea e ahau te rere ki te maunga kei mau ahau i tetahi kino a ka mate, Titiro hoki tata ana tēnei pā he rerenga atu he mea nohinohi noa nei. Kia rere ahau ki reira nei ehara ianei i te mea nohinohi a ka ora toku wairua, ano rā ko ia ki a ia nā kua whakaae anō hoki ahau ki tēnei meatanga au, kia kaua e hunu e ahau tēnei pā i kōrero mai nā koe. Kia hohoro rere atu ki reira e kore hoki e taea e ahau tētahi mea. Kia tae rā anō koe ki reira, nā reira i huaina ai te ingoa o taua pā ko Toarā. Kua rewa te rā ki runga ki te whenua ka tae a roto ki Toarā. Kātahi ka huaina e Ihowa ki Horoma ki Komora he whanariki, he ahi nā Ihowa nō te rangi, I hurihia iho e ia aua pā me te marea katoa me ngā tangata katoa o ngā pā, me ngā mea tupu ana i te whenua, nā i titiro tana wahine ki muri i a ia, meinga ana hei poutote. Ā, i maranga wawe a Aperahama i te āta ki te wahi i tū ai ia i te aroaro o Ihowa. Nā, ko tona tirohanga atu ki te ritenga o Horoma, o Komora, ki te whenua katoa hoki o te mania ka kite, Nā, e kake ana te pāua o te whenua me te mea he pāua oumu. Nā, i te whakangaromanga iho ai ngā pā o te manea ka mahara te Atua ki a Aperahama, a tonoa ana e ia roto i roto i te hurihanga i tana hurihanga i ngā pā i noho ai a roto. Nā, ka piki atu a roto i e Toara, Ka noho ki te maunga rātou tahi ko ana tamahine tokorua, i wehe hoki ia ki te noho i Toarā. Ā, ka noho i roto i tētahi ana, a ia me ana tamahine tokorua. Nā, ka mea te tuakana ki tō muri ki kua koroheke tō taua pāpā. Ā, kāhore he tangata o te whenua hei haere mai ki a taua i pērā me tō te whenua ka tō tikanga. Tēnā taua ka whakainu i tō taua pāpā ki te waina ka takoto ai taua ki a ia kia tupu ai a ia te taua tētahi uri mō tō taua pāpā. Nā ka whakainu rawa i tō rāua pāpā ki te waina i taua pō. Ā ka haere atu te tuakana ka takoto ki tōna pāpā kīhai hoki tērā i mōhio ki tōna takotoranga iho. Ki tōna whakatikanga ake, ā, i te aonga ake, Ka mea te tuakana ki tō mure, Nana, i takoto ahau ina pō ki toku pāpā. Taua anō ka whakainu ia ia ki te waina i tēnei pō. Ā, mau e haere atu i takoto ki a ia kia tupu ai i a taua tētahi uri mō tō tāua pāpā. Nā, ka whakainu anō rāua i tō rāua pāpā ki te waina i taua pō, ā, ka whakatika tō muri, ka takoto hoki ki a ia, kīhai ia i mōhio ki tōna takotoranga iho. Ki tōna whakatikanga ake, ko ia ka hapū ngā tamahine tokorua, a roto i tō rāua pāpā, ā, ka whānau tā te tuakana he tama, ā, huaina ana e ia tōna ingoa ko Moapa, Ko ia te pāpā o ngā Moapi, ā tae noa ki tēnei rā. Me tō muri, whānau ake anō tana e tama a huaina iho e ia tōna ingoa ko Penami. Ko ia te pāpā o ngā tama a Mona ā tae noa ki tēnei rā.